Ubaxelela nangendaba yokuhamba kwakhe uba uzawuhamba. Haleluya. Uthi ke ngoku uYesu kubafundi bakhe, kunilungele kakhulu uba ndihambe, ngoba ndingahambanga akazufika uMoya oyiNgcwele. Ewe, nikonwabele ukuhlala nam, ngoba njengoba ndikhona abagulayo ndiyabaphilisa, abanamadimoni ndiyawakhupha, kodwa kunilungele kakhulu uba ndihambe. Into enenza nikhathazeke kungoba aniyazi into endiyaziyo. Into enenza nikhathazeke kungoba niqonda kancinci. So mna ndazi lukhulu kunani uba into ezayo ineministry ephakemeyo kunale ministry yam, ngoba isenzo sikaThixo ndathi sinamanqanaba ngamanqanaba. Ukufika kukaYesu ibilinqanaba likaThixo elingasentla kumanqanaba adlulileyo, ngoba igowuli kukuhlangula umntu ukuze abuyele kwisimo sika-Adam engekoni. NgokuYesu ubaxelela ngendaba kaMoya oyiNgcwele, uMoya oyiNgcwele olinqanaba likaThixo elingasentla kwinqanaba likaYesu. Uthi ke ngoku kunilungele, hayi akunilungelanga nje, kodwa kunilungele kakhulu uba mna Yesu ndihambe, ngoba mna Yesu ndilimited by space, andikwazi ukuba khona kwiindawo zonke ngamaxesha onke. Xa ndiseGalili, abaseJerusalema bayasokola ngoba ndilimithwa yinyama. My God, kukhona into enkulu ezayo kunam, the Holy Ghost. Xa efika yena akaziba kunye nani, kodwa uzoba ngaphakathi. Athi uPawulos, we have this treasure in earthen vessels. Unobutyebi kwesi sitye sodongwe. UMoya oyiNgcwele mkhulu ongaphakathi kwakho kunalowo sezweni. Ngaye asidliseki, ngaye asidubuleki, ngaye asikhwazeki, ngaye asithakatheki. Noba ndihamba emfuleni wemthunzi lokufa, andoyiki nto, ndinobutyebi kwesi sitya sodongwe, the Holy Ghost. Andoyiki gqwirha namthakathi, ndinoMoya oyiNgcwele. I am not a normal person. Andoyiki nto, andoyiki nto. Noba sendingena eteksini, andoyiki kuwa nateksi, ndinobutyebi ngaphakathi kwam, ndiyitempile apha hlala khona uThixo, ngoba uthi andihlali endlini eyakhiwe ngesandla somntu, ndihlala endlini umzimba womntu. Uthi uba ndithe ndithanda naligcini ilizwi lam, mna nobawo sizawuhla senze ikhaya, ndilikhaya lezulu. My God, acknowledge, vula umlomo wakho umvume, ulapha kuwe, akekho zulwini kodwa ulapha kuwe. Suwoyika amagqwirha, suzoyika intshaba, ulapha kuwe. Christ in you, the hope of glory. Shalabahadelelekesiyatha. Hey, vula umlomo wakho uthandaze, uphila ngaphakathi, asoyiswa, ayasoyiswa, asoyiswa. Ungamandla ethu, ngaye singena apho kuthiwa kungenwa khona. Vula umlomo wakho. Uma sivula.